gente, muchachos, estamos en otro video instructivo acá para los amantes de la mecánica. El detalle de esta motito serpentito es que cuando le dábamos start escuchábamos un ruido acá en la parte de la volante, solo cuando le dábamos start y la moto no encendía. Uno de los detalles fue que esto estaba sin alimentación. Bueno, acá lo alimentamos ya que llegara corriente y cuando le damos start acá, pues miren el arranque está bien. ¿Qué pasa, muchachos? Esta polea de encendido, ella se tiene que llevar solo para acá, o sea, para acá tiene que ser libre, para la izquierda en esta ocasión, aquí no lo estoy apuntando, pero hacia la derecha no tiene que, se tiene que anclar ahí, pero llega un momento que ella aquí está girando, no se están llamando. Miren, ya vieron, queda libre, miren. Entonces ese es el problema. Entonces vamos a reemplazarla y ahí tiene que quedar. Otro video instructivo para los amantes de la mecánica.